Naimbag nga aldaw yumanen ay eten nga kabsat. Patsin mi ang dakay lata nga sigagagar nga agururay kada ito nga oras ti panagadal. Patsin mi nga dayjay intayo nga adalen uray pay digiti naglabas nga inadal tayon. Ket nanginayon kadayjay nga relasyon tay kini Apo Jesus. Isungagyaman kami kada ito'y nga ayatyo. Agyaman kami kada ito'y tarigagayo nga maamuan nyo manen da ito'y barong nga leksyon nga intay adalen. Ket ikarimi kada kayo babanti tulong tinasantuan nga Espiritu nga dagito'y nga adalen tayo ket maisentro kada ito'y sa uni Apo Diyos. Tapno maited kada tayo dayjay adalen tayo dayjay talged iti panakaisalakan. Siyak nga rod kakabsat iti kabsatyo ni Pastor Eli Rafanan nga kumablaaw kada kayo ket agyamanak ta maited manen da iti gundaway aya nga agiinadal tayo iti sauna napategla unay ket uray pay digitoy duwa nga tultuloy nga kadwak dito studio iti Hope Channel ket kayat dan nga numarbalin ko maka palubusam sa ket ituloy tayon nga adda dayjay gundaway umet Pastor Ray kan Pastor Leo nga mangkablaaw kadagiti kakabsat tayo gagayem tayong agururay nga makinadal kada tayo. Wen kakabsat maminsan pay kablawan na kayo tinimbag aldaw. At toy tunggal may sa tarigagayan tayong adalan ti sao ni Apo Dios. Tapno ti kasta mununeg ti relasyon tayo kang kuana kaya naragragsak na taltalged tinamnama ti panakaisalakan naging gana ang umento ni Apo Isus kitiyawid na tayo itong gilangit nga pagtaingan. Amen. Maragsakan kami, mangkablaaw kada kayo, eten agagayem ken kakabsat, maragsakan kami met, agtutuloy, apan nakiaddayo kada kami, kinamnamaan mi nga kadwayo dagiti gagayem yo, tapno kasta, itultuloy tayo nga amuen, iti panakaisalakan tayo, taan mawitan, tiyamay ni Apo Isus, ket sapay kuma, tati amin, nga adalin tayo, pagbiyagan tayo, ket adanto kumagundaway, amaitid kada tayo, as mabait ken kuana, iti tangatang. Amen. Sakbay tayo nga ron nga agpatpatuloy kakabsat ket masapul nga dawaten tayo ti pamindisyon ni Apo Dios babaen iti panagkararag awisen kay mga rukabsat iti panagkararag managayat ken man nakabalin amin nga Dios amami nga dakat sa dilangit sika nga Dios nga mabalin mi nga ayaban iti Ama agyaman kami kaday iti tarigagay mo Ama nga mangbukel iti sibibiyag a relasyon mi ken ka. Agyaman kami, tainted mo iti anak mo. Tayso iti nang ngisuno kada kami, nang subot kada kami, kadayjay, nga naruway nga basol nga nararamid mi. Agyaman kami mo to Diyos, iti panangited mo iti Santong Espiritu. Gayso iti mangidaldalan kada kami, kadayta nga barong relasyon mi ken ka. Iti ingkam adalen itata nga oras o Diyos, dawatin mi, nga sikay iti makiadda kada kami. Bendisyonam san lang nga daytoy nga adalan mi Ama. Ikararagan mi digiti kakabsat mi gagayem mi. Nga si ayat nga makiinadal kada kami kadigitoy napateg nga saom. Sapay ko mao Dios dati Santong Espiritu metlaeng iti mariknada iti panagbiagda. Tapno digitoy nga adalan mi itata kastamot ten tinaadal mi iti naglabas, ngalawlawas, ket sika kumao Diyos iti mang bendisyon. May sa kumang nga bukel as ibibiyag, nga maimula kadigiti puso ken panagbiag mi. Ket sibugam de nga bukel o Diyos. Tapno agbungan to nang nangruna iti ingkam panakaisalakan. Agyaman kami nga ruta sungbatam digiti nga kararag mi. Itinagan na po may sus dinawat mi digito. Amen. Amen. Gagayem ken kakabsat ket adda tayon iti may kanem nga leksyon tayo kada itoy nga quarter. Ket agyaman tayo ta adda iti baro nga leksyon tayo manen itata. Iti baro nga leksyon tayo kakabsat ket isu dayjay paulo na panagdakkel ken Kristo, growing in Christ. Tapno
mairuangan dahiti baro nga adal tayo. Kit masapul nga subyen tayo dagitay naadal tayo. Iti naadal tayo nakit iti Diyos iti talo nga persona na ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Adda dayjay nagkaykaysaan da nga misyon. Isu dayjay panangisalakan kada tayo ama nagbasol. Isu nga inusar tayo apaset amayulo Pastor Ray ken Pastor Leo dayjay Juan 3 16. Takas talaunay iti panagayat iti Dios iti lubong. Tainted na iti anak na abugbugtong. Dati sa sino man amamati ken kuana sana mapukaw no diket adabiyag nagnanayon. Dayjay inted na nga anak na naisurat met laeng ijay Mateo 1:21. Nagan na ket Jesus. Adda iti meaning kakabsat dayjay nagan na. Isu iti mangisalakan. Isalakan nanto dagiti tattao manipod iti basbasol. Ket namuan tayo nga dayjay panangisalakan na addan dayjay insagana ni Apo Dios nga pagawidan tayo. Karimot laing na Apo Jesus ijay Juan 14 1, 2, ken 3. Kuna nakabsat, saan ko mga agpulkok, dagiti puspuso yo. Mamati kayo kanyak, mamati kayo mat. Itin ka rin nakit addan, dahil pagyanan ng insagana na. San laingin nga nalpas, dahil pagyanan nga ipagawidan tayo, no? Di iti verse 3, tinangnang runa. Anya iti kunana? Umayak tumanen. Tadya panggap na nga agsublikat ko na tatsadino man nga ayan ko adda kay kat kuma. Nalpasen kakabsat iti langit nga pangiyawidan na Apo Diyos kada tayo. Nalpas meten nga naadal tayo nga itipan na kaisalakan ket maysa nga sagot. Maysa aparabor. Grace is undeserved favor. Sana matuggadan. Kit namuan tayo nga idinapan nga adal tayo. Adda iti 5. Just 5 steps. Kit iti pan ng ripaso tayo, nalalakatay nga mamuan. Umuna, masapul nga bigbigan tayo, digiti Basbasol tayo. trabaho tinasanto ng Espiritu dahil Pastor Ray. Pastor Leo. Tinasanto ng Espiritu into no ibaw ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Tubngaren na tayo. Babalawin na tayo. Ipabigbig na kada tayo. Dagidya basbasol tayo. Kat intun no palubusan tayo. Tinasanto ng Espiritu nga kasjet aramidin na. Nayunan nanton dahil panagladingit tayo. Kadagiti basbasol tayo. Umayton dahil kuna tayo nga panagbabawi. Repentance. Kat intun no agbabawi tayo. Iturong na tayo tumanan kadayjay panagpamati tayo kina Apo Jesus. Dayjay manangisalakan kada tayo. Ket intuno na iturong na tayo ni Apo Jesus ket awaten na tayo. Awan iti dayjay kuna tayo nga reservation. Wen. Awan pay ket dayjay ibaon ni Apo Jesus hanggang awaten. Panagtukyad. Awan iti dayjay saan na nga awaten ta anyaman a klase iti basol. Isaiah 1:18. Nangisit man di amo no. Nangisit deta Amerikanang pasaw. Detoy Amerikana ket light dark blue. Wenno nalalakan ko na ket nangisit man iti basol tayo aramidin na apuraw. Akasla nieve. Nalabaga daman akas lala Karamisi. Karmis. Aramidin na Delana. Dayjay iti dayjay transformation intid na dayjay differentiation from black to white to crimson red again to white. Iti bagbagana ni Apo Dios awatin na iti amin ama nagbasol ama pankenkwana. Saan na nga panunutin no niya nga basol?
Saan na nga bilangan no mano nga basol? Tayo jay umuna nga Juan 1 versikulo 9. Putputan tayo dito kakabsat. Alay nyo dagiti Biblia yo, ilistayo dito, markaan nyo dito. Umuna nga Juan 1 versikulo 9 kuna nakit. No ipudno tayo dagiti basbasol tayo. Isukit anya mapagtalkan nga mangpakawan kadagiti amin. I would like to underscore that word. Amin abasbasol tayo. Awan tigi kulor ti basol, nangisit man na labaga, mabalbaliwan na. Awan ti kaado ti bilang na, pakawanin na. Isungaintun na awatin na tayo, dahil surong Pastor Leo di na panalawas, kawusan na tayon ijay, kinalintag na. Kit intun na iteden dahil barong estado tayo. Awisin na tayon nga magna. Kadwa tayon ni Apo Jesus. Dahil kakabsat dahil naadal tayo na niya ng ikarimi kada kayo na very interesting dahil lesson tayo. Ta masapulin nga makipagnatay kina Apo Diyos, masapul nga dumakkel dahil relasyon tayo kina Apo Jesus. Sakbay nga ruti amin akit basahin tayo dahil pakainaigan, paset amayulo. Pastor Leo, basahin man. Kasto iti kuna iti Juan 3:3. Simungbat ni Jesus ket kinuna na ken kuana, pudno ko na ken ka. No ti maysa a tao saan amayanak amabaliwan, saan na amabalin akitain ti pagarian ti Dios. Pastor Leo, daytay kapadasan ni Nicodemo niya. Pastor. Ni Nicodemo ket maysa kadigitay dakkel, mabigbig nga pangulo iti iglesia iti panawin ni Apo Jesus. Ket apan na binisita ni Apo Jesus, ti tarigagay ni Nicodemo, tarigagay iti amin ang managbasol. Dayjay panakaisalakan. Ngem sa balilaeng itiwagas nga panangibagan ni Apo Jesus ken kuana. Umay dayjay term Pastor Ray ken Pastor Leo kagayem ken kakabsat, dayjay ibagbaga tayo nga born again. Dayjay baga na ket dayjay basa ni Pastor Leo, no ikabil tay kumay di English, you must be born again. Isu nga umay kada tayo dayjay sa lutsod Pastor Ray, tas ikangarot ti umuna nga mangited kada ito'y panagdakkel ken Kristo. Nga adal tayo. Umuna dayjay sa lutsod, kapadasan ka din iti maysa nga tao. Ket anya dayjay makita ken kuana nga isunan ket pudno nga naianak manen. Dayjay sao nga born again. Anya dayjay kinapudno na daytoy Pastor Ray. Wan Pastor, di maysa kadagiti kinapudno kakabsat nga mawatan tayo iti panakayanak mabalbaliwan, being born again. Ket daytoy ket bigbigen tayo nga trabaho ti Espiritu Santo. Nga ti trabaho ti Espiritu Santo ket konbiktaran na ka nga mabigbig mo ti basol mo. Awagam ni Apo Jesus tinagan na. Pagbabawyam dagiti basbasol mo. Tapno ti kasta agtulnog kameten kadagiti ibilin ni Apo Jesus kadagiti pagayatan na ket makipagnaka ken kuana. Ti maysa nga tao nga makipagnak ni Apo Jesus masapol na mayanak a mabalbaliwan. Tadaytoy ti imandar ti Espiritu Santo. Tatanayanak tayo ama nagbasol. Tapno makapagtawid tayo ti pagarian kas kuna ni Apo Jesus, may sapol nga mayanak tayo pa ang mabalbaliwan. Nga dito yung nakayanak ang mabalbaliwan, babaen iti, kuna na jay binasa tayo jay versikulo 8 jay John 3:8, ket mayanak ang mabalbaliwan, babaen iti danom ken ti Espiritu. So nga kuna na meten dito Tito 3:5-6 ken 7, kuna na dito yung kakabsat, kuna na saan agapu kadagiti raramid ti kinalinteg nga inaramid tayo no diket kas iti mayan nurot iti asin na insalakan na tayo gapu iti pagguguran ti panangbalbaliw apan nakayanak
ken ti panang pabaru ti Espiritu Santo. Isu nga dahito nga setas pastor, ipalawag na kada tayo nga iti panakapabaru ti panagbiag ket ited ti panagministro ti Espiritu Santo. Wen. Kahit nangasawan nga inton napabaru ti panagbiag mo, saan mo nga subyanan na niya dati? The old things has passed Wen. and a new things has come. Wen. Nga isun ti sangwam taapay ti panagministro ti Espiritu Santo ket balbaliwan na ti kapanunutam nga dagito nga kapanunutan ket agturungan iti nailangitan a panagbiag. Dayjay daan, di old nga kunam, Wen. isu dayjay biag apan nagsukir iti pagayitan na Apo Diyos. Panagsalungasing kadagiti Biag bibilin na. apan nagsalungasing iti lilintag na Apo Diyos. Ket intun no binalbaliwan, taday ti binasam tatay, binalbaliwan na tayo ti Santong Espiritu, ket pabaruan na tayo ti Santong Espiritu, intun no kapadasam dayjay born again experience, saan mon asubyen dayjay sigod nga aramid day didaan. Wen. Day tigi nagsaludsod gamin kanya Pastor Leo niya ken Pastor Ray Castoy. Agdumdumingo ak pastor. Hanak ka di nga born again. Ti makuna nga born again, pastor, ket iturong na ka iti panagtulnog iti pagayitan ni Apo Dios. Wen. Iturong na ka ti panakipagna ken Kristo. Tanabalbaliwan ka nga roden, nayanak ka nga roden na balbaliwan. Ket gaputa nayanak ka mabalbaliwan, dahito apan nakayanak mo, ket agturungan iti panakipagna ken Kristo Jesus nga agtulnog kan kadagiti pagayitam. Ket ti sursuro ti Biblia akas ituduna nga ni Jesus nga isu ti suruten tayo nga makipagna tayo ken kuana, Wen. suruten tayo dagiti addang na. Wen. Ket isuro na tinasantuan na surat ti Santa Biblia nga ti panaggimong, panagdaydayaw, panaginana, Panagilin. panagngilin, kung natay manlangin, ket isuro na nga ni Apo Isus isu ti aldaw a panaginana, Apo ti aldaw a panaginana, nga isuro na nga isu ti aldaw a may kapito, iti kalendaryo tayo, nga isu ti panaggilin tayo, panaggigimong tayo, ti aldaw a Sabado. Tani Apo Isus mismo ket ugali na kas kunana jay Lucas 4:16. Ugali ni Apo Isus ti mapan ijay sinagoga, ijay kapilya ti aldaw a panaginana suday ti aldaw a may kapito tatata sungod dayjay 10 nga bilin di may kapatabilin. Iti bagbagang pastor nga iti sursuro nga rod iti Biblia, ngano iti maysang Nayanak. nayanak anabalbaliwan. Mm. Wenno sakbay amayanak anabalbaliwan. Ket iti aldaw a pinili na a panagnilin, ket aldaw a Domingo, intun no isunan ket born again. Mm. Nayanak manen anabalbaliwan. Mm. Ket sublin na nga itaggimong ti Domingo. Ay saan nga misuat ipan nga balbaliw na. Tapay agsubli mo lang ijayan eh. Kaya Ngam kung no- asawain, dayjay panagnilin iti Domingo, Mm. panagsalungasing iti bilin. Pudno, pastor. No, masapol nga ikuan tayo Right. Nga dayjay panaggimong iti Domingo, ket panagsalungasing iti bilin. Mhm. Ket no panagsalungasing iti bilin, isukit basol. Mhm. Wen. Anya nga bilin tinasalungasing na pastor? Dayjay imbilin ni Apo Dios nga kuna na laglagi pam ijay Exodo kapitulo 20. Laglagi pam ti aldaw a panaginana. Versikulo 8 ginga na 11. 11. Tapno santificarem. Dati ti kuna na. Binilang na ket may kapitong aldaw. May kapitong aldaw. Ngarod gagayem ken kakabsat anya kastoy iti kayat tayo nga idanon anya. Nupudnumot laeng akayat tayo nga dumakkel tayo ken Kristo. Tapno umunag tayo dayjay kapadasan nga dayjay kuna tayo nga born again. Palubusan tayo akas na isurat nga guguran na tayo tinasantuan nga espiritu, balbaliwan na tayo tinasantuan nga espiritu, pabaruin na tayo tinasantuan nga espiritu, tapay likudan tayo dagiti anyaman a panagsalungasing tayo iti lintag ni Apo Dios. Tayo sungarod iti basol. Mhm.
nalawag dayjay kakabsat. Mm. Ket no kitain te dijay umayto dayjay inbagana ni Pablo ijay mikadwa a Korinto 5:17 pastor. Mm. Anya dayjay nga bendisyon kadayjay nga baro anayanak anabalbaliwan when born again. Basto iti kunana, ijay may kadwa Korinto 5:17 kakabsat. Gapuna no timaysa adda ken Kristo, isu baroa parswa. Isu nga no kinita tayo dayjay mikalima dayjay follow Jesus addan ken Kristo. Adadto ni Kristo, adadto di managbasol agkadwadan. Wan, kit kunana pa dito pastor, dagiti banag adaan napalabas daan, adtoy napagbalinda baro. Wain, ituloy tayo nga isilpo ka dayjay inbaga ni Pablo malang kini Tito sa niya. Mm. No pabaruan nan saan na asubyen dayjay daan. Tano subyen na dyan agsina manen ni Kristo ken daytoy nga insalakan na. Masapul nga agkuyog da. Ket dayjay bagayo itatay nga ni Apo Jesus ket kas ugali na Pastor Leo iti aldaw apan naginana napanja sinaguga. Itatamutin nga balbaliwan na ka na Apo Diyos, you have now the born again experience. Ket masapul meten nga nusigod nga agdumdumingo ak ide, when agbiyarnesak, when anya mga aldang panagdaydayaw ko, masapol nga tong palak dayjay inbilin na Apo Diyos. Ket agkuyog kami kini Apo Jesus. No, kitaan tayo, pastor, ngamin, no makikuyog tayo kini Apo Isus, When? dumakkel tayo kin kuana, masapul nga amuan tayo nun yat inaramid na. When? Kati inaramid na, iso dayjay nagtungpal, iti pagayatan ti Ama. When? Kat no, datayo kini Apo Isus, agtungpal tayo iti pagayatan ti Ama, akas inaramid ni Apo Isus, nga iso apaki Oo. kuy-kuyugan tayo. Kat kasano tayo nga ibaga nga rod, nga naiyanak tayo anabalbaliwan, kad makikuy-kuy tayo kini Apo Isus, no ni Apo Isus ka agtungtungpal, kat si tayo saan agtungpal? When? Kaslahang agsurot, dahito nga talaga. Sina Agsinina. Isu nga umunag tayo kadayjay mikadwang kababalin, pastor, dayjay baro aparswa. Wan. Umuna dayjay kunata yung pinabaron na Apo Jesus. Kadayjay nga relasyon, inusar tayon kadigiti naglabas nga panagadal tayo. Nga agbalin tayon nga tayo digitay sanga. Ni Apo Jesus isu iti puon iti ubas. Anya dayjay dawat ni Apo Jesus, Pastor Ray, ijay Juan 15. Nubasayom ijay 4. Anya iti kunana, ingana iti 10. Kastoy ti kunana kakabsat, di Juan 15:4. Agyan kay kanyak, ket siyak kada kayo, kas ti santak saan na mabalin ti agbunga, nga isu. No di maikamang iti ubas. Kastamet adi kay mabalin, no saan kayo ngagtaeng kanyak. Siyak ti ubas, da kayo dagiti santak, ti agnaed kanyak ket siyak ken kuana. Daytoy ti agbunga ti adu. Tano awanak, awan ti mabalin yu nga ramiden. 6. No adda saan nga agnaed kanyak, may beleng to itirwar, akas ti santak ket magangon to. Ket urnungen dan to, ket ibeleng iti apuy, ket mapuuran to. No agnaed kayo kanyak, ket dagiti saok, agtaing da kada kayo. Dawaten nyo ti anyaman akayat yu, ket maaramid to kada kayo. Daytoy ti pakaiday-dayawan ni amak, ngagbunga kayo ti adu, ket agbalin kay kuma nga adalak. Kas iti panagayat ni ama kanyak, kas tamet ti panagayat ko kada kayo, agtaeng kay iti ayat ko. Versikulo 10, no tungpalin yung dagiti bilbirin ko, agtaeng kay tu iti ayat ko, kasla iti panang tungpal ko, kadagiti bilbilin ni amak. Ket agtaengak iti ayat na. Naging magadamag. Pastor Ray, Pastor Leo, inulit-ulit ni Apo Jesus daytoy balikas nga agtaeng. Saan nga mabalin nga dayjay sanga
isina na itibagina kaday je poon. Mm. Isu nga inulit na daye sao nga ag taeng. Ngem nangaramid iti maysa nga kondisyon. Iti verse 10 nga binasang pastor. Tainikan na daye sao nga no ka. No, Kondisyon. tungpalin nyo dagiti bilbilin ko, ag taeng kay to, Tayat ko. itayat ko. At dagayam iti kondisyon, gagayam ken kakabsat, dayjay panagtaeng tayo, Mm. ken Kristo Jesus. Masapol atong palin tayo, dagiti bilbilin na. Ket sublyan tayo dayjay bagata itatay niya. Nusukimaten tayo bilbilin na po Diyos, nga buklen nang nangrona di sa nga pulo nga bilin, ito na tayo to, ija may kapat nga bilin, nga masapul may atong palin tayo. Pudno tayo pastor, timay sa nga tao, nga agtaeng ken Kristo, ket agbalin na nawadwad dagiti kabatasan na ken kuana. Rumangay ti kabatasan na ken Jesus. Rumangay ti relasyon na. Agbalin na naragsak, agbalin na natalged, ti panakay salakan na. Agsiputag taeng garod. Awan pulos pagduwa-duwaan na, awan pulos pagdanagan na. Tada ito nga tawag tataeng ken Kristo Jesus. Nagsayaat, dagitoy nga inadal tayo anya. Ket umay dagiti tiyempo, gagayam ken kakabsat nga dawaten mi, nga apagbit laeng ket han tayo nga aginadal, tay subli tayo iti panawen iti Hope Channel. Ket agsubli tayo mo lang nga daras. Ket sublin tayo ito, nga ituloy daytoy no kasano iti panagdakkel tayo ken Kristo. Makipagpakaasi kami daw atin mi nga agururay kay dita kapsat, tapno ituloy tayo iti adal tayo. Presenting the best news in the world. You're watching the Hope Channel. Agyaman kami kakabsat, adda kayo manen nga agururay. Ket patsen mi nga tarigagay yung nga maamuan, di kaya naununag pa'y, kinaduma pa'y nga pamayan, winuwagas nga inted ni Apo Diyos, Pastor Leo kan Pastor Leo, tapno daytoy adadalin tayo nga panagdakkel ken Kristo, ket maaramid nga agpaay kada tayo. Pastor Leo, insuron tatay ni Pastor Ray, dayjay duwa. Dayjay panakayanak manen, ken dayjay panagtalinaed. Anyamit iti isuro ti leksyon tayo, tapno dayjay panagtalinaed tayo, ken uray pa isubli tayo umununa, dayjay panakayanak tayong mabalbaliwan, ket agtuloy tapno saan ang maladaga, yung maamuan tayo kumadyan na yanak maladaga niya, baby. Ket saan nga nasayaat nga baby iti anak ni Apo Diyos nga nanayon. Di kunanan ni Pablo, nga agtaraon kay kuma, manipod ti taraon ti ubing, gatas, ingga na nga taraon tinataengan nga, mabalinin nga inapoy, kunak siya. Tapno makita tayo da dayjay continuity na Pastor Leo. Anya dayjay nabasa met ito'y pagleksyonan tayo, nga iadal na, nga agpaay ti panagdakkel tayo ken Kristo. No, kitain tayo ay eten agagayem ken kakabsat. Iti panakipagpag na tayo ken ni Apo Isus, makita tayo nga ni Apo Isus ket maysa a managkararag. Isu ano kaya tayo ti dumakkel ken kuan na agbalin tayo kumamet a managkararag. Kinagpaisuanan na, no da dumakkel kasla adda ti problema, uray dagiti adalan ti panagkararag. Te ijay Lucas kapitulo 11 bersikulo 1 kunada ken kuana, Apo isuro na kami nga agkararag. Ngam ito'y Mateo. No kitaan tayo dito isakbay nga insuro ni Apo Isus ida nga agkararag. Wano kasano ti agkararag, makita tayo nga adad ti imbaga na nga liklikan tayo kuma. Kunana ti verse 7 kapitulo 6 ti Mateo. Ngam iti panagkararag yu di kay aramaten dagiti awan kapapayan na apanangulit-ulit akas aramiden dagiti hintil apanunutan da maipangagdan to gapo kadagiti adu asa sauda.
Dayjay man kuna na dito nga awan kapapayan na apanangulit-ulit. Nasaludsod kanyak na minsan pastor detoy. Kasanungay kat numangan kami kat dayjay kararag mi kat isumatlaeng. God bless our food. God bless our food. Kung nakadakwada, no na impuswan lakit di, mabalin. Tihaan nga mabalin, no dayjay panangikararag mo kat awang kapapayan na dayjay panangulit-ulit mo. Dahito iti saan nga rumbeng nga ramiden. Kalpasan nan, insuro na dito yan ti panagkararag. Amami nga adda ka sa dilangit. Makitak dito Iji panangisuro ni Apo Isus ti panagkararag tayo, ti panagdakkel tayo. Kaya't na nga agtalinaid dahil nadagkat apan nakirelasyon tayo ti Ama. When? Ama lata ti awag tayo iti Diyos. Nga iso anang isalakan kada tayo. Ket ti kang runaan kuma, maidayaw ko na to'y kumatinagan mo. Amo tayo nga ti pakaidayawan, tinagan ni Apo Diyos, iso dahi panagtungpal tayo kadagiti pagayatan na, iten agagayem ken kakabsat. Malagip ko no, do makit, no dahi may nga ubing, ket nasukir, kaya no man napapanan na, no do makit ko na daga, asin no, amana ya, dahi ito yung ubing. Apay ket kasta. Dahi aramid, dahi anak, afektaran na di ama. Kisong iti dahi to'y, dahi kumaaramid tayo, iten agagayem ken kakabsat, makaitad ti dayaw, iti ama tayo, ang nga iso tinangayat kada tayo, iso Diyos tayo, ken nangisalakan kada tayo, babaen, kini Apo Isus. When? Kat may sapay dito yung ako na umay kumati pagaryam. Dito umay apagarian ni Apo Diyos kakabsat, datayo matlaeng ti mga maaramat kada ito'y. Nga datay kumati gubuhayan, itital na akas kin ni Apo Isus, na isot pagtuladan tayo, isot magpakikuyugan tayo, dumakkel tayo akas kin kuana. Ket kuna na ditoy, maaramid kumati pagayatam sa dilangit, kastamot dito'y daga. When? Dito'y man ang panagkararagan. Ibagbaga na kada tayo, nga masapol, nga aramiden tayo, dahil apagayatan ni Apo Diyos. So nga nagsubliak tayo, dahil ad-adalan tayo, Pastor, no gayam dumakkel tayo ken Kristo hanga mabaling nga agsubli tayo di daan. Hantay Nakita ka papilit, dayjay Kayat pagayatan tayo. Haan. When? No di kat dayjay pagayatan ni Apo Diyos ti maaramid kuma. When? Ket kita tayo ditoy, ure pa ijay panagdawat tayo, itad mo kadakam iti taraon mi ti naldaw. Malagip ko dayjay naglabas eleksyon tayo. Hantay ko mga problemain, no sumurot tayo kini Apo Isus. Hantay ko mga problema, no kanan tayo, anya inuman tayo, anya taraon tayo, ngambiruken tayo nga umuna, ti pagarian na, kung kinalintag na, so kunan na ti Matthew 6:33, ket amin digitoy, inayon nanto kada tayo. Hantay to nga mabisinan, kakabsat. Ta itid na, iti taraon tayo, tinaldaw. Namadapay may isa nga masiputak ditoy. Ije 12, ada kondisyon na. Kat pakawanan na kami kadagiti utang mi. Ije do mga bersikulo basbasol mi ko na akasmet panang pakawan mi kadagiti nakautangan mi uno nakabasulan mi. Ti kondisyon na toy sa anak gayam mapakawan kabsat aging ganahan ko masursurong muna timang pakawan. Dito ti insuro ni Apo Isus apa nagkararag. Dito, Pastor, ti kwenta yun niya, adagamin di gajay mga ibagbaga, nga prayer is the breath Of the soul. Of the soul. Anges Ti kararwa. kararwa. Kasano katidog iti saan mo nga panaganges, Pastor Ray? Pagbi, lang. Tano, Idi, agbayalag ka. idi, napan kami, ta absent ka, Pastor. Napan kami jay Bulinaw. Ke ada digiti agin lalaing nga kakadwami nga agpipin na utdang agbatok. Handang agbayag tapay dayjay maang sanda. Ket intunno agsardeng dayjay panaganges da ken dayjay panaguneg iti oxygen iti bagida. Adda digiti epekto na.
Isu nga ni Pablo, idi sinuratan na dagiti kakabsat tayo Tesalonika. Umuna nga Tesalonika 5, versikulo, kunana ditoy, agkararag kayo adi agresat. Versikulo 17. Agkararag kayo adi agresat. Ngam adda ka Pastor Leo, dayjay isuro da, dayjay naurnos. Nagkararag. Umununa, itipudno nagkararag, adda dayjay pangiturungam dayjay akararag mo. Sino pagkararagan tayo? Ama. Ti Ama. Saan tayong agkararag, sino man apada tay nga tao? Saan tayong agkararag, kadagiti anghel? Ni Apo Jesus na pahingi insuro nga agkararag tay kenkwana. Saan tayong agkararag iti Santong Espiritu? No dikit di agkararag tayo iti Ama. Our Father which art in heaven. Ngam adda dayjay acronym na in kabilda Pastor Ray, Pastor Leo dayjay ACTS. ACTS. Nga urnos dayjay panagkararag. Anya dayjay letter A. Adoration. Sino iti padayawam? Ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos. Ama. Diyos Ama. Gisingay. Confession. Intun ag-confess ka ipudnom dagiti basbasol mo. Di letter T, dayjay tun dayjay panagyaman. Ket intun no naramid mo digiti nga talo ada pela dayjay S. Supplication. Ijay tun dayjay urnusem dayjay dawatem ijay kararag mo. Isu nga ada pe dayjay may nga kuna dagamin ket prayer is talking to God as a friend. Gayem awan ti agriri nga amaken anak niya. Actually, digiti anak ko, they considered me as their best friend. Isu nga ti ang mga pagkararagan tayo, isumit iti gayem tayo. Isu nga dayjay pudno dya ko ng pastor, makauma ano dayjay gayem mo, isumula ibagbaga na yung tatay niya, agtungtong kayo, nanggag ko daytan ko naman niya, isuman ti bagamon, isu nga, intun no agkatungtong mo dayjay gayem mo, it is really very formal, simultaneous, ang paulit-ulit. Kat intun no umay dayjay communication, anya nga iti pagbungaan na, panagdakkel dayjay nga relasyon. Mawatak nga rod dito yung pastor, nga ti panagtalinaed tayo ken Kristo. When? Dahil panagnaed tayo, panagtaeng tayo kang kuana, ket kasapulan ti panagkararag. When Tapno ti kastag, tultuloy nga dahil kapanunutan tayo, rik-rik na tayo, dagiti tarigagay, dagiti rik na tayo may papan iti lubong, ket mabalbaliwan da, ngagturong da iti pagayatan ni Apo Dios. May sentron. Wen, tangamin, ti pampanunot tayo, ket ijay pagayatan ni Apo Dios. Ti pampanunot tayo, ket dahil pan nakairut, wano pan nakaipatibker ti relasyon tayo kang kuana. Tati maestra, di communication tayo. Di kunayo nga, no, agkarkararag tayo kini Apo Diyos, magkat katungtung tayo kang kuana. When? Kan dati makitak amay sa anapatag abanag ditoy. Iti panang padayaw tayo kini Apo Diyos, babaan ti panagkarkararag tayo. Uray pa'y no adu dagiti dawdawat tayo ay eten agagayem ken kakabsat. No kitaan tayo ti ihemplo ni Apo Isus ng pakita na, amin akararag na, at dadiyay pagpatinggan na nga, saan nga iti pagayatak? No dikit ti pagayatak. When? Dito iti, may sa kadagiti panagdakkel tayo kini Kristo, iti panagpamati tayo. Nga dahil yung panagkararag, haan na nga balbaliwan ni Apo Diyos, no dikit siya ti balbaliwan na, tapos niti kasta masurot ko dahil jay apagayatan ni Apo Diyos. Babanti tulong naman lang. When? Babanti Espiritu Santo na. So dito kararag, iturong nak itinadagdakat apan nakirelasyon kini Apo Diyos. Nan anay apan ang surti pagayatan na kat daytoy isuti pakakitan ti panagdakkel ko iti panagsurot ko kini Apo Diyos. Nga madapay may sa pastor. Nga dalin tayo kada ti panagdakkel tayo ken Kristo. Isu dayjay kuna tayo nga we die daily.
anya iti isursuro ti leksyon tayo, pastor, kada ito ipapatay tayo ti inaldaw-aldaw. Kaya't kuman nga kitaan tayo, pastor, iti Galacia Kapitulo 2, versikulo 20. Kasto ti kuna na ilansaak anay kuyog ken Kristo ket saan asyak ti agbiagan no di ket ni Kristo ti agbiag kanyak. Kanya. Wen. Ket ti biag apagbiag ko iti lasag pagbiag kon gapu ti pamati ti anak ti Dios isu anagayat kanyak ken inyawat na ti biag bagina gapu kanyak. Dito ibagbagana dito pastor, kaslamat laeng dayay inadal tayo tatay. Nga intun nga adda tayo ken Kristo, saan kuman nga dayay daan a kinatao tayo tagbiag. Wen. No di ket dayay baro a kinatao tayo, numan pay. Umay iti tiyempo ay ayten agagayem ken kakabsat kasla, dayay kumamariing man datay daan a kinatao. Linalasag. Malagit ko ti may sa kadagiti kapadasan, pastor. Wen. Idi anabaw ti saranak. Ket agawidak maangot ko datay hanga na ibus ti angkel ko nga si Charon ti baboy. Ket kayat tuman nga ramanan nga aglaban ti panunot ko no ramanak wano manganak wano saan ta nabalbaliwan akon. Ket kung kunak di panunot agsipod ta maangot ko kayat ko ramanan masapol nga mapanak di lugar nga saan ko nga maangot. Ket idi napanak di lugar nga saan ko maangot adda di latamat di aglaban lata. Tapang panunuto malata di baboy. Wen. Nya nga ta subyanak ramanak wano ito'y latan wano ramanak ta agpakawanak tulata. So adda lata di dyan napadasan ni Apostol Pablo dato di Roma Kapitulo 7. Kunana ni Apostol Pablo kakabsat adda dagiti kayat na nga aramiden nga han na maaramid. Ngam addamat dagiti han na kayat nga aramiden nga isuta ter aramiden na. So kung naggapu ti baso nga da kanyak isu nga ti solution na daytoy naibasa masapul amatay ti inaldaw. Tapno di kasta agbiag ni Kristo kenkuana. Iti kayat nga iparang ti leksyon tayo, Pastor Leo, ket saan nga agpatingga ti kabusor. Saan? Pastor. Wen. Laglagi punta dayay. Tati kabusor amuna no sa dino iti destinasyon na. Ket mapan ija apoy iti impyerno. Ket sikan nga baro a parswa nga dumakdakelen ken Kristo ammom nga iti destinasyon mo saanen nga destinasyon ti kabusor. No di ket di destinasyon mo ket anya biag ngagnanayon ken iti langit. Tata, saan namat nga kayat nga ni kabusor, uno ni Satanas, sulsulwen na ti mapantijay. Isu nga, iriing namanin, dagijay sigod, nga inmula na, kadigiti panagbiag tayo. Dahil so ti basol. Isu nga iti balakad na, kat masapul nga, kasapulan tayo, iti matay, iti naldaw-aldaw. Daytoy dayjay kayat nangasawan Pastor Ray, kayat nangasawan Pastor Leo, dayjay complete surrender. Intun no isublitay kadigiti leksyon tayo tata. Intun no adda tayo nga agtaeng ken Kristo. Awan iti gundaway, dayjay daan a panagbiag, nga agbiag manen. Tapay, adda tayo nagtatang ken Kriston, addan dayjay relasyon tayon, communication tayo ken kuanan, kang kanayon tayo agkarkararag ken kuanan. Kayat man iti daan a panagbiag, nga agituray manen kada tayo, saan tayon a palubusan, takayat tayon iti agbiag dumakkel ken Kristo. Tingarod may sapay pan nakawat ko, Pastor. Siyak agbibiyagak iti nailubungan a panagbiag. Linalasag a panagbiag. Sakbay. Wen, sakbay. Tata, nabigbig ko ti kasasaad ko nga awan pan nakaisalakan ko katagturungak iti papatay. Wen. Naamuak nga adda iti sabali a pamayan nga nasaysaya at a panagbiag ti biag ngagnanayon. Wen. Umalisak iti lugar.
Manipod tisip nga. Manipod tisip nga. Gana nakaskas daw lawag. Wen. Tamukon tistilo iti panagbiag nga nailubungan. Wen. Ken sipnget. No kayat ko nga taraunan ti panagbiag ko nga sipnget, dagito iti aramidag. Wen. Ngam gaputa amok nga iturong nak iti ipapatay, ket paipapatay nga awanan tinamnaman na, mapanak iti biag. Intun si magpatak iti biag, babae ni ti ken Kristo Jesus. Wen. Kasapulak nga agtalenaed. Tapno agtalenaedak, adda dagiti aramidag, tapno ti kasta, saan akon nga makapag mapanijay. Wen. Ngem no malipatat dagiti bambanag nga aramidag, tapno agtalenaedak, automatic nga danak ijay. Wen. Isu nga, ibagbaga na ti leksyon tayo gagayem ka kakabsat, nga dadya italtalmag ni pastor, nga kasapulan tapno agtaeng tayo kang kanayon ken Kristo Jesus, managkarkararag tayo. Wen. Nga haan nga gresat, kunana, tapay tadagiti pampanunot tayo kang kanayon ken Kristo. Kanayon nga Kan i-connect tayo ken kuana. ken kuana. Wen. Ti relasyon tayo mapairot, mabalbaliwan dagiti pampanunot tayo nga naruwam ti basol. Dagiti tarigagay tayo mabalbaliwan da nga tarigagay iti agserbi kini Apo Dios. Maparmak dagiti linalasag nga tartarigagay. Kang kanayon nga mapakpakan, kang kanayon nga matartaronan. Sungor nga, kang kanayon to agadal ti sao ni Apo, kang kanayon tayo nga mapan makigimong. Dahil na adal tayo tayo, sinabado nga mapan tayo, linawas data. Tapno mapaniknikan nga ti relasyon, ti panagtalinaed ka ni Kristo, ket umirirot, kakabsat. Na imbagadamag na ito, ngem inton maliklikan tayo, malipatan tayo. Dahil communication, dahil breath of the soul, kung natin tayo Panagkararag. dahil panagkarkararag. No saan tayo nga aktibo nga kararag, automatic nga datayo ijay, banger. Kastoy ti Ebanghelyo, Pastor. Pastor Leo ken Pastor Ray. Ibaga tayo nga dayjay panagbalbaliw ket saan tayo nga kabailan. Ta narigat. Tudno nga narigat. Tudno. Ibaga tayo nga dayjay panagtalinaed ken Kristo ket saan nga isu iti wagas iti panagbiag tayo. Ta nailumbungan tayo. Owan. Dayjay panagkararag saan tayo nga aramid. Takas de gidi adalan, i-example tayo. Unanan ni Apo Isos, watch and pray. Agsalukag. Agsalukag ka, ket agkararag ka. Agkararag Digito'y nga bambanag, narigat. Ngem iti Ebanghelyo nga isursuro na iti Biblia kakabsat. Dayjay man kunanan ni Pablo, kabailak, Amen. amin, babaen ken Kristo. Kristo nga mamapig sa kanya. Sa kanya. Intun no agtalinaed iti maysa nga baro a parswa dayjay born again. Agtalinaeden ken Kristo. Dayjay apan nakabalin, dayjay apan nagbiag nga balbaliwan iti parabor ni Kristo. Isu nga iti church tayo at dayjay programa tayo iti continuum revival Reformation. and reformation. I-revive na tayo ni Apo Diyos, balbaliwan na tayo pa ni Apo Diyos, tapno, dayjay panagdakkel tayo ken Kristo, ket mataginayon. Mataginayon. Isungahan na tayo nga baybayan na Apo Diyos. Intun no makipagna tayo, adda dayjay kang kanayon tayo nga kang kantaan manipod ti himno, oh for a closer walk with thee. Ngayon no makipagnatay ka na Apo Diyos, marik natay ton nga dayjay ko na nagsamiten ti agtalek. Tapay ammo tayo nga dayjay karkarina ket saan nantupulos nga saan atong palay. Dayjay kakabsat gagayem iti Dios nga pagserserbian tayo. Dios akayat na nga buklen dayjay si bibiyag a relasyon tay ken kuana. Isu nga dayto inadal tay itata, titarigay na Apo Diyos, dumakkel tayo ken Kristo. Amen. Dayjay panagdakkel tayo, kaslala dayjay sanga, santak. Makita nga, adan tuntibunga. Nusublyen tayo, akas ti konklusyon tayo, ijay Juan Kapitulo 5. Adda digiti wagas na, Pastor Leo, Pastor Ray, itaramidin na po Diyos, kuna nakit dalusan.
ni Apo Diyos dagijay nga sanga. Sa Babaen iti sa una. sa una. When agtalinaid tayo, ngem masapol nga dalusan na tayo. Aday ti kapadasak, mauding example tayo kada ito nga lesson kakapsat. Aday iti gayem ko, simurot kan pastor, ijay Santa Ilocosor ni Brother Sammy nga batalya. Aday iti kaubasan na sa vineyard. Ket dakkel nga pagsapulan na, ket iti may sangal daw, nagpasyar kami, ket nakita digiti anak mi nga, nakadado digiti sangsanga nga nikat. Kunanan ni Sami, as a vine grower, amok itaramidag. Amok kunana digiti sanga nga agbunga. Intumetin agbunga manen, adadayjay basit nga kartib na. Ikatan na. Nakadaduman ti agregregan nga babasit nga ubas, digiti busel. Saludsod manen digiti anak ko. Uncle Sami, apay nga naramid mo. Kunana, tapno dadadakkel. Iti may bunga na. Datayo iti santak, Pastor Leo, Pastor Ray kakabsat, ni Apo Jesus, iti puon, iti pudno nga ubas. Iti dawat naket, agnaed kayo kanya. Iti pagnaeg tayo kan na Apo Jesus, iso iti panagdakkel tayo kan Kristo. Ket, umay manen gagayem kan kakabsat, iti oras, nga masapul nga agpakada kami, ket dawatin tayo nga Pastor Ray, itidmon iti maudi nga panagkararag. Kararag tayo kakabsat. Wen o Dios, amamin ni langitan, pudno unay, nga tarigagayam, nga agtaeng kami ken ka. Babaen ti Espiritu Santo o Dios, tulungan na kami, ngagtultuloy, ngagtilanaed ken ka. Tapno ti kasta, makaibunga kami, iti bunga ti Espiritu Santo. Amen. Natalged, ken agtultuloy nga ragsak, namnama ti panakaisalakan. Tulungan na kami ngagtultuloy Apo, nga mangisagana ti biyag mi, ti asidegan nga yain ni Kristo. Dawaten mi digitoy, kaputi na patek, nagan na. Amen. Amen. Pastor Leo, Pastor Ray, masapol nga agpakada tayon. Ay eten agagayem ken kakabsat, naadal tayo, no kasano iti may salakan, ken dumakkel tayo ken Kristo. Ket sapay ko matababaan, ti tulong ti Espiritu Santo, agtalinaed tayo akasta. Ket inton maminsan, awisin da kay manen, itultuloy tayo nga ti panagadal tayo, kada gitoy nga sursurong embati ni Apo Isus kada tayo. Wen kakabsat, maragsakan tayo kadagiti ramit, iti panagtalinaed, wenno panagdakkel ken Kristo, isu ti panagtalinaed ken kuana, isu iti panagadal kadagiti sauna, isu iti napasnek a panagkarkararag, tapno ti kasta tultuloy nga mapagbaligyan tayo dagiti sulisog iti panagbiag. Sapay ta bendisyonan ni Apo Dios daytoy panagadal, tumunggal may sa kada tayo. Agyaman kami kakabsat, iti kankanayon nga panakiadayo kada kami. Ket awisin da kayo tumanen into no may ngalawas. Ni Apo Dios namang bendisyon kada kayo. Dumakkel tay ko amin. Ken Kristo Jesus nga manang isalakan tayo. Imbangal daw tayo kakabsat. For today's Hidden Treasure, we will take a closer look at a lamb. You see, the idea of a lamb is very important in the Gospel according to John. But what was so significant about a lamb? Well, when we look at John chapter 13, we read about the Last Supper that Jesus had with his disciples. We often think about the Last Supper as the Passover meal. But if we carefully read the Gospel of John, we'll see that that's not the case. You see, during the Passover meal, the centerpiece of the meal was a lamb. And the Passover lamb could only be eaten if it was slaughtered in the temple at the very same day
of the Passover meal. Yet, in his Gospel, John seems to go out of his way to let all of us know that Jesus and his disciples did not eat lamb during their Last Supper. Let's take a closer look together. John 18:28 clearly states that the Jewish leaders led Jesus from Caiaphas to the Praetorium, but they themselves did not go into the Praetorium, lest that they should be defiled, but that they might eat the Passover. So, this would mean that the supper that Jesus and his disciples had took place before the Passover meal. We get further confirmation of this in John chapter 13 verse 1, which states that the Last Supper took place just before the Passover festival. This leads us to a very important question. So what? Why does it matter that Jesus and his disciples did not eat lamb for their last dinner, and why does John go out of his way to make sure we know that? Is John trying to say that Jesus was a vegetarian? Definitely not. The reason for making this point is so much bigger and so much more important. We see the reason why the very next day after the Last Supper, Jesus is crucified at midday. It was the very same time of the day when most scholars believe the Passover lambs were slaughtered in the temple. John tells us that Jesus and his disciples did not have lamb at their Last Supper because Jesus is the Lamb. He is the fulfillment of the Passover. Just as John's Gospel states in the very first chapter, Jesus is the Lamb of God who takes away the sin of the world. And that's today's Hidden Treasure. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Then God said, "Let there be light." And there was light. God called the light day, and the darkness night. Then God said, "Let there be a space between the waters, to separate the waters of the heavens from the waters of the earth." God called that space sky. Then God said, "Let the water beneath the sky flow together into one place." So the land may appear, and let the land sprout with vegetation. Then God said, "Let lights appear in the sky to separate the day from the night." God made two great lights, the sun to govern the day, and the moon to govern the night. Then God said, "Let the waters swarm with fish and other life. Let the skies be filled with birds of every kind." Then God said, "Let the earth produce every sort of animal, each producing offspring of the same kind." Then he said, "Let us make human beings in our image to be like us. They will reign over the earth and everything that is on earth." Then God looked over all he had made, and he saw that it was good. Every hour of every day, someone somewhere is praying for the outpouring of the Holy Spirit. "777", praying at 7 a.m. and 7 p.m., 7 days a week.